Naomi Arif, inshallah, pou koz konsernan "There must be sincerity in every struggle." There must be sincerity in every struggle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Toudabor, mo remersie bann ki finn organiz sa konferans la azordi pou linvitasion ki zot finn donn mwa. E mo sorti dan piblik rar, kan mo fransiz bles. Kan mo at home, I am at home. Me kan mo andeor, je ne suis pas libre. Je suis un prisonnier des dirigeants des mosquées. Ok? Alhamdulillah, tou grander pou Allah, tou eloz pou Allah, subhanahu wa ta'ala, ki mo trouv bann zenn pe interese lor dawa. E premie bann problem ki mo trouv dan zot tit, ena problem e solision. Pena okenn da'i ki'nn fer dawa pa'nn gagn difikilte. Pa existe sa. Pa existe. Si ou anvi fer dawa, ou fer dawa. Me si fer dawa, kalkil, koumadir, pou gagn bann meday, pou dekore, oubien gagn enn bout avek pouvwar, ou fer. Kan mo trouv zot dan masjid, mo dir, "Alhamdulillah." Kan mwa, mo'nn deza demann bann masjid pou mo koze, zot pa kapav les ou koze. Parski pa kone ki pou koze. Koumadir mo pou al pres Labib. Mo pa kone ki mo pou al koze dan masjid, mwa. Zot pa kone mem ki ou kapav koze. Ki mo pou koze dapre ou kan mo ale? Mo konn zis de, mwa. Mo konn Koran avek Hadis. Mo pa konn okenn nanye, mwa. Mo bizin, mo resours kot mo bizin pran mo ledikasion, se Koran avek Hadis. Si enn dimoun, ou pe dir li, ou vinn dan masjid, ou pou koz Koran avek Hadis, li pe gagn per. Fini enn lide ki premie obstak ki ou pou gagne dan dawa, sa plas kot nou ete la, la, la. Sa plas la ena enn difikilte, sa. Masjid. Si azordi ou trouv mwa, alhamdulillah, si ou trouv mwa, alhamdulillah, pe konstrir enn masjid, plizier masjid, se parski masjid azordi, malerezman, kot la ti bizin dawa koumanse sa. Ti bizin lib sa, enn terin lib. Lib dan le sans ki nou kapav exprim nou. Nou kapav dir seki nou pe santi. Nou kapav dir seki nou pe trouve. Nou kapav kondann seki ena pou kondane. Nou kapav fer sa dan tou masjid. Parski ki fer? Azordi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, les mo retourn enn ti bout dan listwar. Kan li ti koumans so dawa, dan Madina. Apre li sorti Kouba, li vini. Premie kiksoz ki li met sir plas, li koumanse, li batir Masjid Nabawi. Masjid ti enn sant. Masjid ti enn plas kot vreman tou desizion ki bizin pran pou louma, ti pran dan masjid. Ti deside lager, e stratezi de lager, lapovrete, lekonomi, le sosial. Tousala ti ena alinteryer dan masjid. Masjid ti enn vre lie dadorasion, me ti enn lie de parlman osi, kot vreman pou diskite leta de louma. Pa pou kapav zordi. Pa pou kapav. Parski ki fer? Parski tro boukou, mo pa dir tou, tro boukou jahil ki diriz bann masjid. Ou pou dakor, bann dirizan pou les mwa koz koumsa. Mo fini al deor la. Tro boukou jahil ki diriz masjid. Si nou ena pou aprann, li pli tere avoy tifi mousalmann la al aprann karate. Li al aprann karate, tifi la. Avoy li pou aprann la tel plas. Me li fer masjid la. Li pa pou les rant dan masjid. Parski ki fer? Sa bann dimoun ki pe diriz masjid. E frer, kan ou ena enn problem dan ou lakaz, tiyo kase, ki ou al rode? Elektrisien? Kan ou fami so leker ena pou opere, ki al rode? Enn zardinie pou oper li? Ou al rod the right man in the right place. You choose the right man in the right place. E ou atann ki ou pou gagn enn rezilta par meyer dokter pou kapav aport pli de soulazman o malad e answit ki lagerizon vinn pli vit. Se sa. Me malerezman, dan bann masjid, nou ena bann dimoun ki pa alaoter pou diriz enn masjid. Swa so papa ti moutawalli, otomatik li vinn moutawalli. De père en fils, papa piti. Swa li dan enn sek, zis so sek ki pou bizin diriz sa masjid la. Swa enn groupiskil inn leve, zis zot ki bizin kontrol masjid. E mo frer, samem kouma ou atann ki sa zenn la, li pa gagn plas kot vreman li bizin epanwir, pou li kapav vreman montre ki bizin fer? Li tom andeor. Andeor, se ladrog. Andeor, se laprostitision. Andeor, se tou lemal ki existe andeor. Li pli fere ferm masjid, donn andeor pli letan ki li invit ver masjid. Premie difikilte ki bann vre da'i, pa bann da'i, eskiz mwa, pa bann da'i ki peye par bann pei arab. Ki ena enn ideman pou fer bann propagasion, si pa Larabi, si pa tel pei. Pa sa. Si ou anvi fer dawa, ou bizin, nou tann enn frer pe koz lesklavaz, ou bizin kas sa lasenn dan ou lame la. Pou kas sa lasenn dan ou lame la, letan mwa enn fonksioner, mo ena 25 bann ane servis. Mo ena zanfan leskalie. Mo dir, swa mo fer dawa, swa mo anbet gouvernman, mo kokin gouvernman lot kote, mo vinn fer dawa osi. Either or. Dir mwa, be, donn enn let, dir ou malad, ou gagn ou pansion, ou gagn tou, ale. Mo malad? Mo bien. Mo malad, mo pa bizin, mo bien. Mo ekrir mo let demision. Mo pa gagn pansion, mo pa gagn lump sum. Me twa, Bondie, ki mo'nn kite pou fer twa plezir sinserman, to pou les mwa san manze? Si mo rizak, mo ti pe defann lor leta koufar. Sek mo kit li pou vinn dimann twa, to pou ferm to laport? Sinserite dan dawa. Ni lump sum, ni pansion, zanfan leskalie bizin nouri. Wallahu yarzuqu man yasha bighayri hisab. Desann lor terin dawa. San okenn aryer-panse ki mo raprosman ar pouvwar, mo piti kapav gagn travay, swa mo rod kit lintere personel o pouvwar, mo fer, mo vinn levantay di pouvwar, e ki mo finn et akoste par le pouvwar pou gagn sertenn plas dan ICC, ki mo'nn refize. Mo le et enn om lib pou fer dawa. Ni fode ki mo lame li prop. Prop. Nul n'est parfait. Personn pa parfe. Ki li zom, ki li fam. Nou tou nou peser. Nou tou dan mem bato. Me kelkenn bizin leve. E kan ou leve, lev kouma bizin leve. Lev pou sers la sinserite Allah subhanahu wa ta'ala. Pa lev pou kre group. Pa lev pou diviz oummat. Nou'nn ase divize. Dan lepase, inn diviz nou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zame inn diviz oumma. Li inir oumma. Li kre lafraternite. Li amenn Muhajiroun, Ansar dan Madina. Fraternite, brotherhood, lafraternite. E pou sela, ou bizin aksepte ena sakrifis a fer. Ena boukou sakrifis a fer. Ler inn ariv bann moman difisil, ou santi ou kapav avek Allah so ed avek ou, ou persevere, ou rantre. Ou persevere. Ena difikilte. Ki kan zot pe fer dawa, to pa gagn difikilte? Non, ena difikilte. Boukou difikilte. Pa swazir non Tawhid, pa swazir Tabligh Jamaat, pa swazir Sunnat Jamaat. Sa inn kre sa bann idantite la, sa bann group la, zis pou kre group deryer zot, pou ankes lor oumat. Pou ankes lor oumat. To panse ki kan zour dime, to pou dimann kot Kreater, li pou kriye, Allah pou kriye, "E bann Tawhid, vini. E Sunnat Jamaat, vini. E Tabligh Jamaat, vini." E non, pena. من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Celui qui dit لا إله إلا الله, li rant o paradi. Li rant o paradi. Divizion inn fatig nou. Divizion inn afebli nou. Koumsa, azordi, nou azenou. Dawa anver noumem, nou pa pe kapav fer. Sitan nou morsel nou bout par bout. Sitan nou fini. Al pran avek legliz. Al pran avek mon per. Al pran. Kan so dimoun pena lakaz, li kit so legliz, li vinn dormi avek zot dan laplenn. Al pran. E selwi ki pran responsabilite masjid, ki so rol? Ki so konesans? Ki li kone? Li fer dimoun vot li. Linn gagn vot, linn vinn prezidan, linn vinn moutawalli. Ki konesans li ena pou li set sa masjid la a bann ki anvi vreman propaz din? Pa neseserman tann liniversite pou to propaz din. Okenn sahabi pa'nn al liniversite. Liniversite ti divan zot. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Explik mwa kouma ou pou kapav epanwir lazenes. Kouma ou pou kapav tir lazenes dan lemal ki li finn tonbe. La, nou dir, ena masjid, ena, inn gagn 120, 200 bann ane dan Moris. Ankor enn masjid mem. Nou gagn forse 20 bann ane, alhamdulillah, nou pe lans katriem masjid dan Kalbas dan kelke zour. Inshallah. Parski nou pa'nn rod ni pran kas avek Leta, nou pa avek Waqf Board, ni nou kapav, nou antan ki responsab, dirizan de ninport ki organizasion ki nou ti ete, ki nou pe prese ladan, personn pa pran enn sou. Ena sosiete, lamwatie sa kas ki li ramase bizin depans avek zis bann dimoun ki travay pou dawa. Me donn kor e am. ولا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Napa atann ki dimoun pou dir ou, we, e ou bizin. Ou kapav, kouma dir, ferm labous dimoun, ou dir koumsa, e, ou dir koumsa, aret koze, aret kritike. Ou pa pou kapav sa. Fer kouma dir ou pa trouve. Si ou vreman ou sinser lor dawa. Lezot dir, ou persevere, ou rantre. Dir sa ki to anvi dir. Mwa, mo ena enn sel zizman, mwa. Enn sel, zis Allah ki pou ziz mwa. Si mo get twa, mo fer retar, mo travay bloke. Parski to pe inkarn le Satan dan to personalite pou anpes mo travay dawa. A se moman la, nou persevere, nou rantre. A se moman la, nou revolisionn nou bann zenn. Nou koumans Zamzam, koumans avek enn madrasa, koumans avek enn maternel, 10 zelev. Azordi, pena plas dan Zamzam pou zanfan. Ki lamaternel, ki primer, pena plas. Lasinserite. Bizin sinser. Bizin, kouma dir, atann pou gagn difikilte la, ou pa gagn difikilte, pa pou vre. Profet inn gagn difikilte, lot inn gagn difikilte. Aster peser, mwa, mo enn peser, mwa. Ki ou pou dir mwa? Ou anvi kritik mwa, kritik mwa, mo enn peser. Me li pe dir li enn peser, ki to pou dir? Li tou peser, li pe dir li enn peser. Fini, ou ferm laport la enn sel kout. Si ou pou dir, e mwa, mwa salaf, mwa, mwa tel zafer, mwa, mwa mo korek, mwa. To get mo laba, e to get bagay la so laba, to get laba. E inbesil. To enn inbesil. Si to pou ziz lor santimet laba, to fer. To fer bien, to fer. Si to get mwa, to kondann mwa la. Me selman ou fer ta kone, antan ki enn vre zom, zame mo'nn pas enn razwar lor mo figir. Pou to labarb inn ariv kot to lonbrik, konbien fwa to'nn pas to razwar lor to figir? Aster to labarb inn kot to lonbrik. Avan. Mwa, zame mo'nn pas enn razwar. Pa kritike. Pa koze kan to pa kone. Pa ouver to labous. Aster si mo al pran measurement lor labarb, me mo arete fer dawa, frer. Mo dir, sa bann la swa 6 santimet, mwa pa mem 1 santimet. Mo'nn fer. Ou pe konpran la? Met enn dekor, met dekor, met enn kote, met enn kote, papa. Persevere ankor, mo redir, ou re-rantre. Ki dimoun pou dir? Get li, be get twa. To pena laglas kot twa? Si to ena laglas, korek. Si to pena laglas, to pa anvi get mwa dan to figir, koumsa, to ve trouv mwa. Met enn kote. Ki to pou dir ankor? Ou kone ki zot kapav dir ou? Zot kapav dir ou, be get so piti, get entel. Pita. Ena profet pa'nn kapav fer pou so zanfan. Ena profet pa'nn kapav fer pou zot madam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kreatir ki Allah pli kontan. Pli kontan. Li pa'nn kapav fer nanye pou so chacha, Abu Talib, ki'nn fer kor e am pou li. Me lerla, ler bann la dir twa sa, zis pou dekouraz twa sa. Met enn leko, met ankor. Parski sakenn pou et zize, personelman, li pou et zize. Alhamdulillah, de sa fason la, swazir enn nom ki pa kre divizion dan loumma. Kifer Zamzam? Kifer Zamzam? Pena enn mousalman ki pa bwar dilo Zamzam. Me si to dir mwa to enn Sunnat Jamaat, vedir tou moun finn met twa dan enn kote. Si to dir mwa to enn Tabligh Jamaat. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan li finn vini, eski li pa finn fer tabligh? Li ti dir, Rasoul sallam ti dir, mo enn Tabligh Jamaat mwa. Rasoulullah sallam, letan li finn vini, li pa finn montre so prinsip sunnat? Eski li finn dir ena enn Sunnat Jamaat? Rasoulullah sallam, letan li finn vini, eski li pa finn pres tawhid? La ilaha illallah, eski li finn dir li tawhid? Man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Le tou ansam. Azordi, zot morsel nou bout-bout. Azordi, zot fer nou vinn bout-bout. Twa koumsa, twa koumsa, twa koumsa. Aster, sa ki vini ankor, li pran sa bout ki ena la, li al rod so bout ladan li osi aster. Kot to pou ete, mousalman? Kot to pou ete? Kot to pou al fini? Wakasio? Lor resif? Enn bout pou bizin plonz dan delo lerla. Ou pe konpran mo pe dir ou? Frer, ser, si zot sinser dan zot dawa, mo pa dir zot ena difikilte, ena boukou difikilte, me selman sorti pou fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala, zot pou reisi. Nou finn sorti, alhamdulillah, plizier lekol, plizier masjid, e enn sel kiksoz ki nou finn donn boukou lanfaz, nou finn mete, pou mo termine, dan letan ki ena akord mwa, enn sel kiksoz ki mo finn met lanfaz. Si ou anvi sanz enn pep, donn li ledikasion. Ou donn li manze, li pou ingra avek ou, ingra plito avek ou. Donn li ledikasion. Si ou resi fer ledikasion penetre dan enn pep, ou pou sanz pep la. E samem pli difisil sa. Pli difisil sa, pou amenn ledikasion dan enn pep. E mwa, kom mo met lanfaz, les nou form dimoun, donn li ledikasion. Kan ledikasion la vini, li pou trouve ki bann ki pe diviz nou, se pou zot vested interest. Dan so kote, ena inn kre group zis pou so deg roule, ena inn kre group zis pou li dan la ierarsi, li inpe ot, zot kre pou zot lintere personel. Alhamdulillah, dimann dwa Allah Taala, si zot sinser, bann ki pe anvi rant dan dawa, rant avek leker, rapros zot avek Allah dan bann ibadat. Pa atann zot vinn, pa dir koumsa, e fode mo vinn bon, lerla mo kapav fer. E da, to krwar kifer Bondie inn dir li pardone? Fode to fer pese. Fode to fer pese pou li pardonn twa. Si li to pa fer pese, kouma li pou pardonn twa? E li kontan kan to'nn fer pese, li pardonn twa, parski to montre to gratitid anver li. E li aksepte to febles ki to ena antan ki enn et imin. Lerla to gagn kouraz pou fer dawa. To tonbe, to releve, to tonbe, to releve. Les dimoun fer remark lor twa. Les dimoun dir sa ki anvi lor twa. Sa ki zot anvi zot dir. Me selman twa, to kone to pe lit avek tomem. To pe lit avek to nafs. To pe tonbe, to pe leve. To pe amenn lalit la ziska to ale. Sa enn liter. E seki nou finn dan Zamzam si, mo dir, lite. Pa kre laenn. Pa gramatin tanto, to kre laenn avek bann frer. Pa fer sa. Allah ki pou zize. Allah ki pou kone kisannla meyer. Les zizman dan lame Bondie. Lerla, inshallah, Allah pou ed zot. Mo fer dwa pou zot, fer dwa pou mwa osi, fer dwa pou nou. Parski nou amenn lalit. Nou amenn lalit. E kan mo trouv bann lezot azordi pe koz gran, gran koze, les mo dir ou enn sel kiksoz. Lalang arab dan Lil Moris, se nou ki pibliye premie liv arab dan Lil Moris. Kone ki sorti? Arabic in Mauritius. Premie liv arab ki vinn dan bann madrasa. Ti ena kat, sink dimoun ki amenn lapropagasion. Osi, mo tann bann gran, gran savan pe koz lor arab. Me kot zot ti ete kan ti bizin tir li depi dan later? Ena Yasin Ladou? Ena Bainouzi? Ena Ahmad Fawzi? Ena Daoud Essack? Ena Richard Uteem? Ena mwa-mem. Le pionnier de la langue arabe à l'île Maurice. Fer zefor, Allah pou ed zot, e ziska kot nou arive azordi, alhamdulillah. Mo remersi zot, zot si atantif, mo konpran zot, parski se pa ler pou dormi. Alor, fer dwa, Allah gid zot e gid mwa osi. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.